Nan dam cio maw? Tuini ah hi kanmah team pawl kan ra lang sal, kan lungawi ngaingai tuini. Nitin khattawk khattawk, nitin ihsin nikhat dan ah cumi tiang ih zantin in zohtu khal kan lo hmu ringring, kan lungawi ngaingai. Tuizan ah khal hmel thar thawn, hmel hlun thawn kan lo hmu sal ding ti kan thei ruah, kan lungawi ngaingai. Tuini kan mikhual ding cu Salai Van Bawi Lian si, Australia ih um a si, a hleice in Sea Ministry ih an pa bik kan ti sehla sual lo ding, cumi a si, tuizan kan rak kom ding. Mi kan hngak phah ah zo pawl in ra zoh timi kha in rak comment phah uhla, mi kim deuh dingin kan hngak phah ding ih, in rak comment cio uh. Rel duh na nei maw, Hlawite? Nei hran lo e. Tun zan hi kan theih cio vekin Falam pawlpi Yangon COVID-19 response team ih tuahmi si. Tun tu cu episode 7 kan thleng thlang. Himi episode 7 tiang in rak thlirtu, ramdang dang ihsin kan in rak thlir ṭheutu parah kan lungawi. Tuzan khal in rak thlir sal kan lungawi. Kan peh vivo ding ruangah neta khan rak thlir sal vivo hram uh. Hmel thar tete kan hmu vivo ding. Siseh, siseh. Kei hi Rangoon Sancho in ka si ih, Bawite kha Australian si, in zohtu pawl ziang khua in, ziang ram in zoh timi te kha in comment cio uhla, Hluaite khal hi Sancho Rangoon in a si thotho. I comment na kan lo hmu duh ngaingai. Kei hi Australia, Melbourne si. Hi Australia kan vun ti tikah kan Falam mi a hleice in kan tam biknak hi Adelaide a si, Halkha pawl thawn vun kom si ahcun Melbourne ah hin kan Laimi hi tu dinhmun ah cun kan tam zet ih tu hi census mizan, tinizan te khan thei. Ziang zat cek si Laimi kan um pei maw cu kan thei lo ih a liam cia kha cun minung 10,000 hrawng kan um ning tiah an rel ṭheu ih Melbourne hi cu tlukin kan tam ve. 10,000 nak tam an um hi ka zum ih nisuahnak lam ah hin kawhhran 20 hrawng kan um ih, cumi ah hin hi kawhhran a tam bik hi 1,000 le ti si. Kanni kan Falam mi lakah Emmanuel Christian Church ah kan um ih, kanni hi minung 480 tlun kan si ve thlang ih tu hi a tam bik lampang hi kan si ve ih cumi lak kan si tikah kan Laimi kan tam zet ih kei tu kan umnak san, kan umnak hmun te hi Melbourne nisuahnak lamah kan um ih nisuahnak lamah hin 7,000, 6,000 kiangkap hrawng kan um ning tiah kan ruat aw ih cutivek cu si, mah le mah te ka run introduce, kan umnak hmun te Laimi tam biknak hi Melbourne a si, a sangtu ah Adelaide, a pathumnak ah Perth, a palinak ah Sydney hrawng a si ka zum ih, Wagga khami hrawng a si ding, nan rak ra le tla, in rak zohtu pawl lak ihsin kan lo welcome. Si tun, tuizan cu host in ṭuan saktu ding, a thawk ihsin a cem tiang host in ṭuan saktu ding cu Pupa te sawn si ding. Si tuizan cu. Pupa te na aw kan thei lo. Ka mic ka rak. In cuantu pawl tla kan lo hmu phah phah thlang, Princess Awite, cule Sia David Lalceu Mimiu ihsin kan lo hmu, kan lungawi. Macau lam ihsin nau le khal kan lo hmu, kan lungawi. Cule Hakha ihsin tla in rak view ih kan lungawi ngaingai. Aw, Rangoon ihsi tla in view ih in zoh ṭheutu nan hming kan lo hmu ṭheumi ih tha in rak pe, in rak cuan rero ruangah kan lungawi ngaingai. Tuizan hi host keimah ka ṭuan ding ih mi tla kan hnih thum thlang ruangah kan khuallian hi Australia ihsin Van Bawi Lian a si, anih cu Sea Ministry an pa bik a si. Cu ruangah tu hi amah kan rak kom ding ih, a hmaisa bik ah mi khal kan hnih thum thlang ruangah, kan kim thlang ruangah, tu cu Bawite Van Bawi Lian in ziang a tuah ih ziang a ṭuan ti vek kha amah le mah self introduction kan timi mah le mah theihter awknak caan si ta hrih ding. Bawite, kan lo hmuak. Lungawi ih ka hmin pum hi Van Bawi Lian a si. Van Bawi Lian Sun Thang tiin family official name ah cun hitawk Melbourne ah hin kan ret ih Australia kan thlennak hi kum 2007 in a si. Ka suahnak hmun hi Falam, a si i Falam ah ka suak i tikhan, Falam ah kum 13 tiang kan um hnuah, India ram ah kum 10 ka um, India ram ah Delhi ah kum 10 kan um i tikhan tlawng an kai. Cumi tlun ah Australia kum 2007 ah kan thleng i tikhan innsang ka nei, fa pathum. Kan innsang nu hi Malsawm Par a si, fa pathum, mipa pahnih le fanute pakhat ka nei tikhan hitawk ah hin Australia kan um ve i. Cun ka hnaṭuannak, ka bulpak lam i hnaṭuannak, a inn hawlnak lam ah cun, hitawk i Melbourne i thleng kanmah Laimi siseh, Mirang pawl siseh, Centrelink, cozah bawmtu i hnuai i hnaṭuannak hnuai le i a ummi Job Network an ti khami ah khan kha, hnaṭuan hawl pawl le midang dang pawl bawmtu consultant dinhmun in, employment consultant pakhat dinhmun in ka um i, cun hitawk lam i kanmah Laimi organization ni rak ṭuannak ah cun a hlan ah Chinland Today ah hin in reipi, kum 2002 sin kan rak ṭuan i, asinain tuah cun SEE Ministry lamah Pathian i lamhruainak thawn kan ṭuan thok i, SEE Ministry ah hin in tu hi keimah hi, keimah thawn a team in kan ṭuan i, hotu bik ti khal kha um cuang loin a team tiin kan ṭuan khawm i, cuvek cu tui dinhmun i kan hnaṭuan khawm dan le kan um dan si. SEE Ministry ah hin hi Melbourne lam ihsin minung pakua kan um i, cumi tlunah Kawlram ihsin Zite kha kan hotu bik a si. Cun midang dang tete in rak bawmtu hmun dangdang khal khan an um i, cutivek cu kan hnaṭuan dan, bulpak i kan hnaṭuan dan tlangpi cu si. Aw, SEE Ministry cu zo cio in kan thei cio ding kan zum i, hnaṭuan a hleice in online ah Pathian thu thawn, Thuthang ṭha thawn mi thazaang pe theitu, sermon thlah ringringtu an si, Pathian hnaṭuan an si. Khi kan theih vek si le Bawite, Chinland Today ah khan nasa tak in nan rak cangvai i India in nan um lai sin. Chin tui kan lo sut duhnak san tla cu ziangtin mi nan bawm, mi bawm duhnak thinlung ziangtin nan nei thok i, Chinland Today nan rak thok lai ah khal khan tilik si hmang e ti, leimin ti vek Kalaymyo Tahan lam ah khan a cang tikah nasa tuk in Chinland Today Help timi kha nan rak thok i, mi nasa tak in nan rak bawm. A hleice in tuiṭum SEE Ministry khal in oxygen bur a ṭul i Tahan lam an buai tikah a hmaisa bik in ka lo hmu, midang tla an hmaisa bik tla si men thei ka thei lo maw? SEE Ministry in a hmaisa bik in kan bawm ding, kan bawm ding ti nan hon hoihotmi kan lo hmuh tikah a hmaisa bik mi hoihottu si dingin kanmah in kan lo ruat i, curuangah ziangtin nan rak thok i ziangti vek timi kha sau deuh in sim thei awla kan duh zet ding. Mi bawm ti cu zohman bawm thei dingin sumpai tampi tla kan nei lo nain, si kan Laimi cu millionaire ngaingai le billionaire tla kan um hrih lo tikah pulpak in von bawm duk ti ding duh cu a si nain thil hi duh vek in a cang thei lo i, Chinland Today hi mate sau deuh in rel aw ti ruangah sau deuh in ka rak rel ding i, kan rak lamzin feh dan hi Chinland Today hi kum 2002 ihsin a rak ding thokmi si, Delhi ah kan rak ding thok i ca tete kan rak suah i tikhan a rak um i voi zilthli vanglai kha kum ziazat hrang si pei aw, zilthli group tivek pawl, rihli group tivek pawl rak um lai sin website ah khan kha si aw. Khami lai sin khatin kan rak thok i khatikhan a rak um i Kawlram nik ziangtik kum si. Tilik pawl rak um lai ah khan kha yang ka lo le kan Kawlram mi pawl a sa pawl kan bawm pei kan ti online te Facebook hmangin sumpai kutdawhnak kan rak nei i kanmah kan bawmmi tla si loin, leilung tlun ram tin a thlengmi kan Laimi pawl in hmun khat i hna kan ṭuan khawm theinak dingah tiin hma kan rak lakmi si. Khami a khalah a hleice in Singapore i ummi pawl hin nasa thei bikin an rak thawi, US ummi le Singapore ummi pawl hin nasa ngaingai an rak thawi. Khami a kanmah in thinlung sung i kan rak neih ṭheumi cu kannih hi India ram ah kum 10 lenglo rak ummi kan si tikah harsa zetin a rak um tikah Kawlram hi kan theihngilh lo sinain duh vekin Kawlram hrangah tuahsak theimi hi kan nei dah lo i cumi ah ziangtin ha hmun ram leng i ummi pawl hmun khat ah kan ṭuan thei pei maw timi ruahsannak thawn khami tilian lai ah kan rak ṭuan. A hleice in tuah an hmin von sal dingin ka sal thluh thei lo ding nain tilian lai a cangvaitu bik lak i pakhat Kim Khai tla in mual in liamsan i riahsia za ka ngaingai a si. Jesse le pawl tuzan ah an rak zoh maw ka thei lo i an rak zoh sehla in rak hai uhla cun Hmingte hitawkah, cun midang dang pawl tla an hmin cu ka von sal thluh thei lo ding ziangahtile khami laifang ah kan Silian le pawl theih patawp in zan ah nun thap rori in rak pe i ṭuantu pawl an si. Khami pawl ruangah himi tla hi a rak cang suakmi tilian lai kha a si ding a si. Tikhur kha, factual kha ka von mang lo i, ka theih cin ah kan kha pakua lenglo kha kan rak laisak i, tikhan hmun tin ah tikhur ti a kan tik khal i ziang tik lai caan i kang lo ding tiin kan rak timi si. Cun khami kha cu von ret sehla tu kum i si, tu i himi COVID-19 si i, oxygen bawmnak thu ah cun oxygen an har thu kha hitawk ah, Upuia khan zan ah in rak sim i, zan nazi, ka theih sual lo le nazi 12 le khuai hrawng ah si ding, kan dinhmun i a siat tuk e, hiti vekin oxygen a siat, oxygen le kan nei nawn le mipi pawl kan siat ding an ti le ve ten, ziatin kan tuah pei kan ti, kan team pawl thurel khawmnak kan von nei duak i, ziang kha lo le kanmah kan team in 1000 kan thuah ding kan ti, Australia sin kanmah kan sumpai kan von kawl khawm i 1000 kha hmaisa bik ah kan von bawm i, himi sin a cang thei tawk in rak ti sehla ti kha hmalaknak nei thawk mi si. Kha tawk ah zite a leice in tuzan ah khalah i in rak thlir ding ah ruahsannak kan nei. Zite hi Chief Minister ihsin himi oxygen hrang hleice rori i ṭuantu hi amah bik a si. Kawlram ah kan kha amah rori in sun zan ziang vek lai caan khal a si le phone kan biak i, cumi te in rak ti ti le khon amah rori khal va feh in sumpai va suah, sumpai suah har lai caan khal ah khati vek i rak cangvaitu ngaingai kha amah zite khal kha hngilh theih ci a si lo i, khati khan kan mi bawm dan a hmaisa bik cu khati kan ti, kan von ti thawk tikah khan kha kanmah i kan ruahsan deuhmi khal kha kanmah in kan bawm thei ding timi lam si lo in mipi thinlung ah, kan Laimi pawl hmun dang ah awareness kan ti kei cu theih kaunak um seh ti ruahsannak i kan von hmalaknak hmaisa bik cu si. Cutikah ni rei lo te sungah khan paisa a mong hman in a bur in maw, oxygen bur in bur tam tuk ti kha khi thuthang in kan rak hmu i, khami khan ni rei lo te ah khan kan cawl lawk ding ti vek khan nan than sal tikah midang in an rak ṭuan ruangah nan cawl lawk tum maw, cu lo le khimi khi nan mission nan ṭheh ti nan cawl lawk tum ti vek khimi te khi midang in an ṭuan ruangah cawl a ṭul cuang maw timi kha ka lo sut duh i. Oh. Si, kan hi ministry vekin kan van um tikah, kan ṭheh tin cun kan ruat lo. Khami kan von ti le ve ten Lairawn ah tu tla kha Chin COVID response ti vek tla kha an rong um i tu tla cu pawlkom vek ngaingai hnaṭuan khawm an ti tikah Chin pawlpi feh tlang in kanmah in kan bawm thotho i Chin pawlpi khan amah in a bawm thotho i cumi lawng si lo in awn mawi zun tete ti vek cun, midang dang khal an ron cangvai tikah khatin cangvaihnak tampi i sumpai a lut ciamco nak hman in hmunkhat ah a hlawm in hmunkhat ah tam deuh in lut sehla hnaṭuantu hrangah a ṭha ding timi hi kannih kan ruahsanmi a si. I cumi si ruangah kan kha, khami kha khatin vei le khat ah kan cawl hrih ding ti lampang si lo in midang sawn hnenah kan kha sumpai kha a hlawm in feh deuh seh ti kan duh, kan ti duhnak san ruangah sawn a si. Ruahsanmi sawn cu hmunkhat i hna kan ṭuan khawm thei dingmi ti hi kan ruahsanmi sawn bik cu a si. Sinain tuni cu kan cawl ngaingai lo. Nan cawl cuang lo. Oh, cawl thei cuang ngaingai lo ve kan um. Si he, mi bawm duhnak thinlung nei hnu hnu cun cawl theih ngaingai kha si lo. Na thei ve. Si, si, si. Ziangahtile kan DNA sungah um cia. Na DNA sungah um cia. Cawl kha lo le na thin a nuam cuang lo ding. Ziangahtile bawm ṭulmi an um ti kha na hmu thotho. Cu ruangah. Khimi ah khin tahṭhimnak tu media in Pathian hna nan ṭuan i cu lo le thuthang in media lam in nan ṭuan tikah media i impact hi na tuk mipi maw? Media in nan ṭuan rero lai, mi kan bawm ding ti nan hoihot khi mi zaran, mi pangai pawlkom pakhat i hoihotnak i a pin sawn timi kha media impact kha nan hmang fuh tin kan rak hmu i ti kannih cun. Asinain media impact nan hmanmi kha nanmai media le nanmai pawlkom le nanmai pulpak i hmingthannak, larnak le hlawknak nan la cuang lo in hnaṭuannak maw, ṭhangso seh timi ruahnak thawn nan ṭuanmi parah khan mipi, a theimi mipi tam kanmah vek midang tor le seng in an lungawi ngaingai. Cu si hi vek caan ah hin mi nan bawm tikah tahṭhimnak Kalaymyo ah oxygen bur a zan a zan a sun sun in nan kuat ciamco tikah harsatnak nan tonmi hi ziang a si ding tin na zum? Nan challenge bik maw? Challenge nan tongmi bik maw? Si, a pakhatnak ti van rel cu a si lo ding i, communication issue kan ti ding maw, facts issue kan ti ding maw, kan Report ti vek hi har zet i kanmah Chin Ministry ah cun harsatnak zianghman kan nei lo i kanmah kan team sung a hleice in mi tu khal a hmin sal lo kha a theih lo lawlaw i. Zite hi a fel i cun amah hi ṭuanvo hlen zet tu le hiti vek i mi bawm duhnak ministry duhnak thinlung nei mi rori a si tikah cun kanmah hi tawkah Ukte siseh, keimah siseh, innsangnu siseh, kan nau le pawl, Rebek le pawl, an zate hi tawkah hin mi bawm duhnak thinlung rori nei mi hi an si tikah kanmah team sungah cun harsatnak kan nei lo. Amah lawngte Kawlram challenge kan nei bik mi cu a um dan ngaingai, a yang ka ti pei, a data hi kan thei lo ṭheu i mipi pawl in simmi kha, mi pahnih pakhat in simmi kha kan zum top ṭheu men ti, kan zum i trust kha kan hmang men i, ka ngaingai teng a si le plan ngaingai, strategy ngaingai i fei aa rinsanmi pawlkom ti vek tumpi khi a um lo tikah hna van ṭuan tlang khawm dingin ziangtluk tiang ha sau kan ṭuan ding timi khi a thei thei awk lo. Cutikah temporary, emergency thing a ra um tinten hi temporary vekin hna hi a ṭuan ṭul, ṭuan hi a rak ṭul ringring. Cumi khi challenge tum bik, khimi a liam cia tila tilian i sin seh tu ni tiang seh, khami ah khan kha harsat biknak a kan hmu in ka hmuhmi si. Cule mipi hnenah hin hi transparent lo in hi khami kan rak um pang ṭheu, an hnaṭuan a umtu Kawlram pawl hin kha kha cu kanmah hnaṭuan dan cio tla a si men in nan hiti vek ṭuan caan ah hin hi lungdi a riam zet nain a lehlam ah lung a di riam lo ṭheunak cu a ngahtu hnenah a ngah maw ti vek cun ziang ti vek cun a um timi hi pawlkom ngaingai tum deuh kan nei lo tikah himi pawl hin malte cu hnaṭuan a bawmtu kanmah si loin mipi le mi sumpai thawhtu pawl hnen ihsin a rami sumpai hi effective takin a hmang maw, hmuar nei takin kan hmang ah lo pang pei maw timi ruahnak te le harsatnak kan ti kei maw, challenge te cu a um deuh ringring. Cule mai sumpai nei cia lomi si tikah kan caan hi a dang awk ṭheu tikah Australia kan um tikah kanmah bulpak hrimhrim tla cun Kawlram pawl le US pawl i an thawh caan le Singapore pawl i an man caan kha kannih kan lam ah cun zingpit ti vek khi si tikah tidai lian lai hna kan ṭuan kha Ukte thawn hi tawkah university kan kai i second year kan kai lai si. Kum khat kan cawl top si khami kha zohman in thei lo ding nain, ziangah tile ca kha kan zoh thei nawn lo. Full rori khan pek a ṭul tikah hi tawkin zan kan meng ṭul hi zingpit ah kan it i khatin tlawng kha kan kai thei nawn lo i full khan kan cawl. Tu tla kha kan Kawlram semester, himi COVID-19 a run hit tikah khan kha tu tla kha university kan kai rero lai. Semester khat khat kha kan cawl lala ṭul. Kha kha mi theih loin kanmah ten pumpek awknak kan ti pei maw, mi hrangah cun rian tlak lo tla cu si men ding nain mahte harsatnak te cu khami time differentiate kan nei mi ruang khalah malte cu hiti vek a um tikah harsatnak te cu personal te cun a um ve ṭheu nain a team zong cun harsatnak cu a um lo. Pe connection, communication ah a caan le khon duh vekin a information hi kan hmuh dan hi a ngah lo ṭheu timi te cu kan rian sila answer mi kha a kheng maw cu ka thei lo, ka kha cu keimah bulpak lam i um dan cu si. Si ko, ti Kawlram tla khi mi bawm duhnak, parahita an ti maw, Kawl pawl tla cun. An suffering lawlaw, bulpak lam cun maw, harsatnak an tong thlu, sungshungmi khi a tam tuk. Cule karlak ah theihthiam awk lonak a um tikah, hmingsiatnak tla a um phah ṭheu tikah, a ngaingai te cun parahita mi bawmtu pawl sinak dinhmun, anmai dinhmun ah va ding sehla thil har ngaingai a si. Cule kan thu pe sehla, tahṭhimnak Kawlram sungah hin pawlkom kha khuatin ti vek, biakinn tin maw, a phunkim in a um tikah, bawm awk ngaingai tikah khin kan pawlkom pawl hi a ngaite cun membership in a feh i kan structure um dan khi ramleng i rak bawm awk ding ah khin thil on lo ngaingai caan tampi um tin kan hmu, a ready lo tuk. Cule ramleng i lil thiam in le hi lam pawlkom kha an nei lo lala, na theithiam maw? A umtu dan kha a kal aw ringring, thil kal aw ringring. Tikah cule a pahnihnak ah cun mitu tla na rel i transparency, transparency ti cu sum cazin kan nei fel lo, kan hmuh sal thei lo. A ngaingai te cun millionaire si, paisan tom nei i kuat zohman an um lo cu maw? Fangkhat fanghnih khawl cio, tingkhat tinghnih Kawlram khal a si le, khi kan lakphak in man tete khawl i pek cio si tikah khan a ngaingai te cun sum cazin maw himi kan tuah timi te cu zo cio hmuh duhmi a si ding ti zumnak kan nei tikah khimi ah teh harsatnak a um ṭheu maw? Harsatnak a um ṭheu ve maw ti cu kanmah tla kha atu tla cu Australia khalah kannih hi si ministry kha a cozah hnuai ah ṭha tein kan um tikah auditing tla ṭha tein kan tuah tluik sumpai. Sinain Kawlram i kan von pek sal tikah kanmah kan bank i a ra lutmi pawl kha kan tuah tikah khami paisa transaction ah kha cun i khami tiangtiang kha cu, ziang kan ti pei, harsatnak lai a umnak cu a von um nan, a um nan kha a dang kan von ti pei. Himi thu ah von rel ti cu ziang ruangah ha himi pawl kum hi kan nei lo timi hi ka question tum bik hi a si ṭheu i tu ah tla hi disaster kha kum tin in kan tuar si. Tidai lian a tu um lo khal a si, leimin a um i cumi a um lo khal a si le tu COVID a um a, something kum tin tein a um ringring mi a hin hi, himi kan rampi in a pek lo ruangah maw kan um lo timi sawn tu kha von rel hman kha a duh um zet lam in a um mi a ka ti pei. Himi hi pawlkom a ṭhat lo ruangah maw tin von ti sehla sumpai kan nei lo ruangah maw ti tla kha nangmah lam in sawn lam in teh ziangtin ha na ruahnak ti ron lo sung man kha ka duh sawn lam si. Tu tla cu ramleng Laimi pawl nan harsa sinsinnak ding cu Kawlram kha kum 20 dunglam ah in dir tlung sal. A dunglam ah in dir sal. Rallokap pawl in dir tlung sal tikah cun hlanlai vek kan cang. Tu tla cu kan kepar kan ding thawk kan ti, kan lungawi tuk, mai pawlkom mah te ziangziang a cang thei nan tu cu kum 20 ah kan kir sal tikah khi tu dinhmun ah tla cun khi a hleice in Laimi cu innsang pakhat ah mi pakhat tal sung le khat pakhat ah ramleng i um an um tikah tu tla cu Kawlram dinhmun zoh sehla Laimi kan harsa lo bik tin ruat sehla ruat theih zia ti le ei inn ah kan buai lo zia ti le an fale tal cu lo le an khuapi tal in tihang man, rawl man te tal cu kan pe aw thei ringring himi dinhmun ah. Tu hi, tu Kawlram dinhmun ah cun Laimi hi kan buai lo bik tin rel a ngah. Tu ah rel pe vivo sehla, tu ramleng ihsin nan rak bawmhnak Kawlram pumhuap in Falam mi pawl pawlkom hi kan neih a ṭul tin na ruat maw? A ṭul lem lo, pawlkom tam hi a hnaihnok tin na ruat sawn nangmah in? Himi zawn ah cun a thiamsang le zir thiamsang pawl in rel sawn sehla a fuh sawn ding tiah ka ruat ti. Amah lawngte cutin von suh tak ah cun keimah i ka ruah dan te kha ka rel men ding i ti. Pawlkom a Chin huhuappi i pawlkompi kan von neih thei lo hmanah tu tla kha kan nei rero i, tu tla hi kan nei rero zo i, Kawl Rangoon khalah tu tla hi tu i a rak thlirtu pawl midang dang pawl khal in sumpai hitawk i a hleice in tuzan i kan focus mi cu Rangoon lam i ummi siseh, kan Lairawn i rak ummi pawl siseh, sumpai hinak tla hitawk aw contact number tla han rak ngan i khami a khalah rak pehtlaih uh. A ṭha tuk, sumpai kan bawm ding i. Tu tla kha COVID-19 response team ti an um i a ra lai dingmi khalah Zoom in thlacamnak tla kha nei an tum i khami khalah a rak tel, a tel thei mawmaw cu rak tel cio a ṭha. Hmailam caan i feh vivonak ding cu COVID-19 hrang ti men si loin, a thlur bik in ka von rel deuh ding i, a phunhnam deuh hlek in ka von rel ta ding i, Halkha in Halkha, Tidim in Tidim tin kan um tlang ceng thei lo si ahcun kanmah pawl myone alaih kan ti pei maw? Khami fumfe takin khaikhawmtu pa bik cu kan neih tengteng cu a ṭul ko tin ka hmu. Cun Falam pawl nih CRDF an ti maw kha, khami tla kha um i a ṭul caan caan ah function kha a tuah hngal thei tikah khami vek tla kha thil ṭha zet a si. Cun pawlkom tumpi kan neihmi, kanmah Falam base in von rel sehla GCO ti vek cun, a liam ciami ICA ti vek pawl hna seh. An function tikah khan khami pawl base in ṭuan thei dan ning ti vek tiang hman khi um thei sehla cu, duhthusam zet cu a si ding. Cule khami kha staff thawn felfai tein strategy kan ti kei maw, plan kha a cozah thawn rori um ṭuan tlang in, ding tlang in, emergency response team ti vek rori khi um thei sehla cu kan hmailam caan i kan fehnak ding sumpai siseh, kum a thawh a duhtu hrangah thawh thei ringring rori in anmah nih tla kha um sehla cu duhthusam zet cu a si ding tiah zumnak ka nei. Kawlram dinhmun ah te hi vek i cang suak ding hi nanmah lamah thil harsa a si ruangah a cang suak lo maw a si lo a si le kan dinhmun in a pek hrih lo ha ti kha nangmah kha von lo sut letling kha ka von duh deuh i. Ka so. A sini par ah si ko ding tiin ka zum. Cule a hleice in tu cu ramleng dinhmun ka lo sim vek, mi tu ka lo ti vekin, khu le COVID si pahnih karlak i um rero kan si tikah khan, ramleng i fale lo le khimi i a rak bawmtu i chini deuh i cang rero a ṭul hrih ko lo maw tiin kei cun ka hmu ramsung i pawlkom tete cu maw. Cucu si tui, ka thei duh bet cu si ministry in punghman in Pathian thu hi nan live ringring i, mi tampi khal in thazaang an ngah, a hleice in kan lockdown tikah zohman kha biakinn kan thleng nawn lo. Tu tlai cu biakinn kan thlen lo nak hi kum 2 lai kan si zo. Tikah khan thlarau thu la lamah hin a hleice in mino deuh cun Kawl le Mirang ti vek ngai ding an nei phahphah ti sehla, kan nu le kan pa le khi Lai ṭong rori i Pathian thu cu Lai ṭong rori i ngai duh khi tampi kan um ko cu kannih hmanah Kawl ṭong ziang tluk thiam hman sehla maw. Khimi caan ah khin si ministry kan aku ngaingai i himi caan ah teh si ministry in COVID-19 a cang i tu vekin nasa tuk i kan buai lai ah teh hin, a pangngai a kel in maw, nan live kel Pathian thu feh dan kha a kel ringring ding maw? Culole tu i kannih program vek tu zo COVID-19 response podcast kan ti vek deuh in COVID-19 hrang i thazaang peknak si ministry ti deuh Pathian thu lawnglawng feh ti vek te khi a ṭha maw, nan tum maw ti vek kha rak lo sut duh. Ziah ti le tu boruak ahcun, Kawlram mi i mipi i kan ṭul bikmi cu thinlung thazaang. Ei ding kan neih hmanah thinlung thazaang rori khi kan ṭul i cumi lam hoi zawng tein ministry nan tuah tum maw timi te kha ka lo sut duh. Lungawi nasa, si Pathian thu ministry lampang in si ministry pure, fai zetin feh ding hi kan tumtah bikmi, number one ahcun a si. Tu hi si ministry kan din thok ihsin kan tumtahmi cu Kawlram ah siseh, leilung tlun pumhuap in kan Laimi ṭhangthar mino tete pawl thazaang pek thar ding le, malte himi zawn ah hin von rel kau deuh duhmi te hi ka nei i kan ramleng kan thleng tikah hin hi kan Pathian ramsung i kan neihmi kan Pathian hi ramleng ah hin kan bia thei nawn lo tlat si. A ruang cu kan fanau pawl in an Pathian biak duh dan hi a dang i, an Pathian hmuh tum dan hi a dang i, nu le pa pawl in kan biakmi, biakinn sung i kan biakmi kan Pathian hi a dang si. Kan nunnak i kan biakmi kan Pathian hi a dang lala. I din khi transition period ah hin a ummi Laimi a harsami hi tam tuk hi an um tikah himi pawl hi hrangah Pathian thu nu le pa pawl um har lo dingin kan ti ke maw? Cu lawng si loin Pathian thu dik a thei theinak dingah ti ruahsannak rori in si ministry kan fehmi a si. I cucu, cumi si tikah tu tla kha a liamcia mi ah kan kha camp kan tuahsak in mino pawl a ra lai dingmi khal ah retreat pawl tuah kan tum i, cun, kan Kawlram i hitimi, kan Kawlram i a ummi rawngbawltu tui dinhmun i COVID-19 dinhmun i rawngbawltu hnaṭuan nawn lo pawl le dang pawl tla kha cangvaihter dan le a um thei dan ding ti pawl cu tu khal ah kan rel rero lai cu si. Amah lawngte tu thil dang i cangvaih dan ding live lo i von ti dan ding cekci hi cu, kan ruah rualrual in, kan focus mi tam sawn cu rawngbawlnak, Pathian hnaṭuannak i kekarnak ding hi a si tikah, himi kekarnak cu a pehparmi tahṭhimnak ah cumi a si rualrual in tu tla kha, emergency vekin a um tikah si ministry kha a ṭul a si ahcun kanmah rori hman kha feh in response team ah, COVID response ah khan kha feh kha kan rawngbawlnak Pathian hnaṭuannak a si tiin kan pommi thotho a si. Amah lawngte himi lengah cun tui dinhmun lawlaw se ahcun kan nei lo. Amah lawngte ramleng sawn tu ah hin hi, tu hi Melbourne sungah hin hi focus zo in hnaṭuan kan tum i, tu hi Melbourne hi in lockdown nak hi zarh 4 zikte kim thlang i tu tla hin extend deuh ding ti ruangah na hei duh vekin kan ṭuan thei lo tikah himi Melbourne sung i a ummi mino pawl kanmah Falam mi lawng si lo, Halkha lawng si lo in midang dang, Mirang ṭong an thiam tuk i kan ṭhim i hnaṭuantu kan zate hin Mirang pawl tiangin Pathian Thuthang ṭha thlen thei hnaṭuan ding hi kan tumtahmi kan thlacamnak a si ruangah himi lampang i feh vivo hi kan tumtah dan bik cu a si. Hi leilung tlun pumhuap kanmah Laimi Pathian zumtu pawl hmun khat i um khawm, Western ramleng i um dan i Pathian an biak dan mi tla kan Laimi pawl in kan theihthiam i Pathian hi kan thinlung, kan biak dan hi tin culture vek men in biak lo in kan mai bulpak experience rori kan ton theinak ding timi hi kan tumtah mi si ruangah pahnih kha ka ron rel i, tui lawlaw se ahcun kan program pawl hi thleng kan tum dan ahcun rawngbawltu pawl kha sawm vivo i tam activation kan ti kei maw, thar thawh sal vivo ding cu tumtahnak kan nei tu khal kan biak vivo i cumi khal kha a ra lai dingmi online rak thlirtu, tuzan i rak thlirtu pawl tla kan lungawi, hmailam caan khal a rak thlir pe vivo i cun sermon duhtu nan neihmi khal a si le rak request u. Cun cumi sermon nak ding kha nga himi kan tuah duh timi te nan nei khal a si le khami khal kha welcome a si timi te kha ka von cong ia, cong ia kha ka von run lut ta. Nga to, nga to. Na chet kho, na chet pet in cong ia te ka von lut ta. Cucu si, a ṭha ngaingai tu kan Pathian cu mi harsa bawm, mi harsa, harsa mi bawm khal kha Pathian na ṭuan thotho si, si ministry in nan tumtah le ziangziang kha nan pelh cuang lo in kan thei maw? Cule tu vek si, cule tu vek dinhmun, tu vek leitlun ṭhanso lakah khinkhen hmi takin Pathian hna nan ṭuan kha si mei. Khimi in pek kha naktakin tu mi bawmnak nan hmang thei bet tikah khan khami kha porh nan um ngaingai. Nanmah lo zoh le kum nauhak tete nan si bet tikah khan mangbangza a si. Kha kha cu a kum le a fim a thiamnak le a ziang e ti kha si lo i Pathian in a lo hmang ti kha cu zokip i ki pommi si ti. Cucu si hmailam ah tu vekin nanmah dinhmun in harsatnak ton tinte, Kawlram harsatnak ton tinte khi nan bommi parah nan kekarhnak ding khal kha tampi kekartir kan lo duh vivo i a hleice in Tahan Kalemyo lam nasa takin nan zoh vek khan tu cu Mandalay Rangoon lam kha nan rak huap vivo a ṭul tin kha ka lo sim pha duh. Cule ziangti vekin hmailam ah nan feh ding timi le mipi theih dingin na rel duhmi mi kha in hlawm thei awla tu ah ka lo sawm duh. A ṭha, lungawi nasa. A rak thlirtu tla hi rak share ve cio awla, himi an tuahmi hmaisa lungawinak tampi ka nei i, kan Laimi pawl in tivek podcast tuah hai sehla timi hi ka rak ruat ṭheu keimah nih, tu upa te hin hi tivekin na rak a hleice in Falam pawl, Rangoon pawl nan rak tuahmi hi a sunglawi ka ti hmaisa bik ah i, tawkah a rak ngan i himi ah khan kha a rak zohtu pawl siseh, mi dangdang kan rualpi pawl tla rak pe cio i kan Laimi cu hmaisa hi tawk i in rak host tu i a sim bangin sumpai nei cio kan si lo i mah le malte nei cio mi kha ṭangkhawm mi kan si tikah ṭankhawm hna kan thiam zat hi a ṭul in ka hmu i cumi si ruang hi tawk i a rak timi rak pehtlaih i a cang thei tawk in tu tla kha Rangoon lam in a harsatnak kan nei kan ti tikah utsuk lo te kan rak tuah ding kha a hmaisa ka van rel duh i kanmai kan hnaṭuan peh vivo dan ning le kan tumtah bikmi cumi tu khalah mal lai cu ron highlight nak ka ron nei zo i a hleice in kan tumtah bikmi lak i tumtah kan ti bikmi cu malte van thuk deuh van rel in mino pawl hi tawkah Melbourne, Australia, midang cu ka van rel ban lo ding i Australia Melbourne ah hin hi palik pawl in mi hlo ti an timi hi minung 15 leng lo kan um zo. An hlo tinak si loin nu le pa pawl thawn buainak nei ruangah siseh, anmah tein Mirang pawl thawn um tlang ruangin buainak nei siseh, an life, an nunnak an ning tuk i um tivek hi tampi an um. Kan hmuh tikah ziangtivek talin thil hi kan tuahsak thei nan si khawh timi hi kan ruahmi a si. Cumi tikah thla kan cami hi tawkah hin a hleice in hi tawkah hin a hmin ka von sal ding i Ukte, Uk Lian, Chinland Today lam khalah in rak hotu ringring a si. Amah kan pahnih in thla kan cam tikah kan thinlung i a rami cu ziang ka lo le thil pakhat khat tal cu Bawipa in kawhnak hmun ah hin kan tuah ve thei, kan tuah ve ṭul a si timi hi kan thinlung i a ra i thla kan cammi himi a ra ding suakmi a si. Tumtahmi dang tumpi hi kan nei lo. Tumtahmi kan nei bikmi cu mino pawl in an thinlung sungin an ruahnak fim in an experience rori in Pathian hin hmu seh timi hi kan duhmi a si. Kannih kan Laimi pawl in kan Pathian hmuh dan hi i kei cun ka hmu, ka von rel sak thei thluh lo nain ka hmuh dan ah hin hi mai hmuh dan rel a si ruangah a sual tla si thei. A nunphung zong in Pathian hi kan kai tikah khami kha ramleng suak mino pawl cun an theithiam lo. Biakinn ah Pathian duh vekin kan um i a lengah le a cozah duh loin thil kan tuah ti vek si. Kha kha annih nih cu an thinlung ah khami vek thlak a rem thei lo tikah Pathian cu hitin a si, Pathian zum timi cu himi a si, ziang nan tuah khal a si le Pathian zum timi cu himi a si, Pathian nan neih a si ahcun himi hi Pathian neihmi pawl i umdan a si tin zohman khaikhinnak nei lo i sim dingmi hi kan tumtahmi lak i pakhat a si. Cumi si ruangah cumi focus rori in tu khal i kan tuahmi a si. Tuah online Thuthang Ṭha in simtu saya Fai pa khal ah lungawinak hi tawk sin ka sim tu i midang dang khal kha an sim tikah kan tumtahmi kan fehnak ding hrang i pakhat bridge a simi cu online Pathian Thuthang Ṭha sim hi a si hrih tu ahcun amah lawngte cumi sungah hi tawk lamah theih patawp in kan mino pawl sungah kan kha hna kha kan rak ṭuan vivo rero i khati khan hmalaknak kha kan nei i hmailam caan khalah neih vivo ding i kan tumtah bikmi cu focus hleice bikmi cu hi mino pawl hiti silent period i a ummi mino pawl hi Pathian hnenah thlen kan ti ding maw, bridge pakhat te rak si dingmi kha kan tumtahmi le kan rak tuahmi a si timi kha thil dang hmuahhmuah lak i a thupi bikmi kan focusnak bik khal i ummi a si. Cumi ka ti tikah ramleng lawng ti si loin ram sung khalah siseh kan ram a rong ṭha tikah mi hmuahhmuah in an kut ah mobile phone an nei thluh tikah nu le pa pawl i an sim theih lomi thu kha an thei tam tuk zo. Kan Thuthang Ṭha simtu pawl i an thusimmi pawl siseh, an style siseh, cun an thulak dan pawl siseh, an thei thluh zo. Search kha minute pakhat te an tuah thei thluh tikah mino pawl in an hmuh duhmi kha khai Thuthang Ṭha simtu pawl i khati men si loin factual tak hi thu vek pawl i an hmuh duhmi ti kan hmuhnak ruang hitin ra tuah ve mi kan si tikah a hmailam caan i kan fehnak ding khalah khami lam hoi vivo i feh kha kan tum timi te kha ka von sim duh bet si aw. Sau deuh in ka von sim si cu. Aw, lungawi um ngaingai, sau takin a tawi tuk lam kha man kha. Kan lungawi. In view tu nan zate par kan lungawi tu kan live nak hi Falam Pawlpi Yangon i page ah, cule Zalen ah, cule Chinland Today i group ah hmaisabik tuizan in kan live i kan group sung i tlan tampi in rak thlir i like le comment le share tla tampi kan hmuh ruah Chinland Today group pawl nan zate an member pawl parah kan lungawi. Cule Pupa te timi ka Facebook parah tlan kan share. Kan live thotho. Hmun li ah kan live a si, hmun li sin in rak thlirtu nan zate parah kan lungawi ngaingai. Himi thawn pehpar aw ihsin theih duhmi nan nei tla le in rak sut thei. C Ministry thawn theih duhmi nan nei tla le C Ministry page ah nan sut thei, duhtawk in nan sim thei. Cule kannih hnenah khal a cian in pek duhmi nan nei khal si le thu ron in pek duhmi pawl tla thu in ron ringring thei timi kan lo sim duh. In rak thlirtu nan zate parah kan lungawi ngaingai. Bawite hi Australia ihsin C Ministry Kawlram huap, leitlun huap i na ṭuan rero a si vekin tuizan in lawmmi parah kan lungawi ngaingai, kan sawm tikah khal in el lo lawlaw in in lawmmi parah kan lungawi. Curuangah rak thlirtu nan zate par khalah kan lungawi tuk, kan sim zo vek hi tawkah, dang ah hin tawkah hin ni upate nih an rak timi number contact ah ta rak contact cio uh. Kan zaten hmun khat ah hna kan ṭuan vivo ding i tawkah hin a rak lang leh ding aw. Himi ah hin rak contact cio uh. Kawlram ummi siseh, Singapore ummi siseh, leilung tlun hmun zakip ummi pawl in tulai caan ah kan Falam kan unau pawl in an mitthli an tlak i an harsatnak an bangnak an tor caan ah kan hi tui caan hi na ṭuan caan a si ruangah zo cio khal in a rak thlir men ti loin nan rualpi pakhat hnenah fang nga te nan rak ngah khal a si le khai fang nga khan minung pa kan ngah a si ahcun 20 luan ngah a si, 20 luan ngah minung pahnih kan ngah ahcun 50, Kawlram hrang ahcun khi gas bur pakhat kan lei thei zo timi ruahsannak nei in zo cio khal rak ṭhun, nan kut kha rak sup hlah uh, a rak thlirtu minung pahnih pakhat te cio khal in rak bawm cio uh timi te kha ka von sim non duh bet sal. In rak thlirtu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Cun a hleice in rak hawsaktu pate siseh, zirthli lal nei thluai par khalah kan lungawi, lungawi lawlaw, nan zaten. Kan lungawi. Mangṭha cio uh.